हर्षा महोदय भवती प्रार्थनां आम् करोति वा? रेकॉर्ड आम् अहं इंटर्नल डिवाइस अहं रेकॉर्ड करोमि. okay okay so when you start let me know. Started. okay वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. ओम सहनाववतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ओम शांति शांति शांति. हरि ओम नमो गुरुभ्यो नमः. धन्यवाद. अस्तु अद्य वयं पूर्वस्मिन् कक्षायां यत् कृतवन्तः तदेव अद्य अपि कुर्मः. समासपुस्तके पेज 69. Harsha Mahodaya will also be coordinating, so we'll do it together. Yeah, do it together. So KK asti, so we can do the list. प्रथमः प्रशांत महोदय, तत्पश्चात् रामनारायण. न, प्रथमं भवती हर्षा, प्रशांत, रामनारायण, अहं, रोहिणी, रुक्कु महोदय, शारदा महोदय. So aham chintayami E, right? पृष्ठ 69. नवषष्ट पुटे. नवषष्टितम. अमराणां राजा. अमराणां राजा. आं महोदय. राजा. I think it's षष्ठी तत्पुरुष अमर राजा. आं महोदय. अहं चिन्तयामि महोदय. Which page is that? 69. 69. समास पुस्तके page 69. E. द्वितीय कुत्सितः राजा. आम्, कुत्सितः राजा. समास. एक क्षणं. हर्षा महोदय, भवती किम् अवदत्? अमर राजा. तत्र राजा इति यथा समस्तपदे आगच्छति, राजः इति एव साधारणतया भवति किल. महाराजः इति भवति किल. महाराजा. राजा इति साधारणतया विना समासेन केवलं राजा इति पदम् अस्ति चेत् राजन् इति पदस्य परिवर्तनं तद् विभक्ति विस्तारं भवति. परन्तु समस्तपदे यदा राजा इति उत्तरपदरूपेण आगच्छति चेत् प्रायः राजः महाराजः इति एवं वयं वदामः किल. महाराजा अकारान्त पुल्लिङ्गः महाराजपद महाराज शब्दः इति एव किल. अमरराजः इति एव चिन्तयामि. पश्यामि. आं महोदय, अहं विस्मृतम्. अमरराजः. अमरराजः. अस्तु. प्रशांत महोदय, कुत्सितः राजा. राजा. कु समास. कु राज. राज.
कुराजः इति भवति किल कुराजः न कुराज एकक्षणं महोदय कुराजः इत्येव भवति इति अहं चिन्तयामि ओ महोदय पेज 23 मध्ये अस्ति समस्तपद समासान्तप्रत्ययस्य अपवादाः तत्पुरुषे तत्र कुत्सितः राजा किं राजः इति दत्तः अस्ति दत्तं आम् आम् सत्यं किं राजा इति तत्रापि किं राजा किं राजः नास्ति किं राजा किं राजा सुराजा केवलं महाराजः अनन्तरम् अधुना अमरराजः इति भवति प्रायः अथवा कः सम्बन्धः कुसमासान् किं शब्दयोः कुत्सितः कु कु इत्युक्ते बेड् इति रूपेण आगच्छति किल कुत्सितः anyway अपवाद इति दीयते अतः एव I think it is I think परिवर्तनं तु किं न अवगतं सूत्रेण माध्यमे एव अवगच्छामि इति अहं मन्ये इतोपि महोदय पुटसङ्ख्या 31 इति स्वीकरोतु कृपया तत्र विस्तारतया तैः दत्तम् अत्र 31 पदे तत्र अस्ति विशेषनियमाः उत्तरपदे स्मरणीयाः इति उत्तरपदविषये अस्माभिः स्मरणीयविषयः इति तत्र सामान्यनियमाः इति अस्ति अनन्तरं तत्र एव भवति पश्यति चेत् यथा पथिन् इति पदम् आगच्छति चेत् वयं किं कुर्मः तादृशम् तत्र दक्षिणभागे यथा भवति पश्यति चेत् राजन् इति देवराजः अतिराजी अनन्तरं तत्र अधः सर्वमस्ति सुराजा अतिराजा किं राजा इति अराजा सर्वमस्ति तत्र Oh, see, and then below is yada purvatra ete bhavanti tada samasanta pratyaya na bhavanti. For that, su ati kim. It's a very long list. एतानि शब्दानि अपवादानि शब्दानि बहु दीर्घा अस्ति एतत् सर्वं स्मर्तव्यम् अस्तु किं राजा कुत्सितराजा किं राजा तदपि राजा न राजः राजा देवराजः इति अस्ति परन्तु अन्यत्र राजा किं राजा सुराजा अतिराजा इति अस्ति अपि इकारान्त सखा किं सखा इस् बिकम्स् किं सखा नाट् सखः गतकक्षायां भानुमहोदय उक्तवान् सखा इति समासे परिवर्तनं भवति तु सखः सत्यं प्रायः तत्रापि अपवादः इति अपवादः एव अस्तु प्रशान्त महोदय तत्पश्चात् रामनारायण महोदय रामनारायण महोदय अधुना एव दृष्टं न राजा अराजा
ओ अराजा वा अराजा अराजः नास्ति अराजा अस्तु महोदय अराजा इति तत्पुरुषः नै तत्पुरुषः अस्तु महोदय अहं करोमि श्रेष्ठः राजा श्रेष्ठराजः इति मन्ये श्रेष्ठराजः श्रेष्ठराजः सत्यं सम्यक् वा आम् उत्तमं सत्यं सत्यम् अस्तु केवलं नै प्रभृतयः विषये एव राजा इति प्रादिसमासे कुसमासे तत्र एव केवलं भवति इति मन्ये नो चेत् राजाः एव अत्र एव अपवादरूपेण राजा इति आगच्छति नै समासे समासः कः कुसमासे अपि अस्ति किल कुत्सितः राजा तदेव नै प्रभृतयः विषये तदेव अस्तु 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 नै प्रभृतयः अस्तु तत्र राजा राजा इत्येव तिष्ठति राजः इति न भवति कुत्र नै प्रभृतयः नै तत्पुरुष कुसमास सो न राजा अराजा कुत्सितः राजा किं राजा राजा एव पदमेव तिष्ठति सु अति शब्दौ they're not part of Nai Prabhutayah. Are they? No. No, no. क्षम्यतां महोदय Su ati shabdau. The prathamaha, the apavade, page 23, the first one. Su ati shabdau. सुराजा अतिराजा इति भवति प्रादि भवति इति अहं मन्ये सुजनः इत्युक्ते सु अति प्रादि ओके उपसर्गः अस्ति सो दे तत्रापि राजा राजा भवति तदेव महोदय उक्तवान् नै प्रभृतयः इत्यत्र नै तत्पुरुष कुसमासः प्रादिसमासः तत्रैव अस्ति अतः तत्र राजा इति भवति ओके रोहिणी महोदय चन्द्रगुप्तः इति राजा that is Chandragupta Rajah is it आम् महोदय समासस्य नाम महोदय रोहिणी महोदय महोदय चन्द्रगुप्त राजः समास नाम तदपि कृपया वदतु चन्द्रगुप्त नाम न समासस्य नाम कृपया वदतु चन्द्रगुप्त राजः इति भवती उक्तवती संभावना आं महोदय संभावना पूर्वपद कर्मधारय अस्तु रुकु महोदय न पन्थाः अपन्थाः अपन्थाः नैतत्पुरुष महोदय एकः उदाहरणं भानुमहोदय दत्तं पन्थाः इत्यत्र पथं न पथम् अपथम् इति आसीत् अतः अहं मन्ये न पन्थाः अपथम् इति पथम् इति तत्र आसीत् I'm sorry, I didn't understand. What did you say? No, he had given an example, Banu Mahodaya, in that class of... so where the pantha, it was a ku, or in that samasa, wherever pantha came, it became patham, ka patham, kutsita margaha ku margaha,
but kutsitaha pantaha kapatham it became. So I feel it will become patham. Patham. Oh, okay. I'm not Patham sure. ityukte margah. So. But it is. पृष्ठसङ्ख्या 31 Oh, 31. it is given apanthaha. Oh, apatha. द्वयोरपि उभयोरपि समीचीनमेव. अपथम् अपन्थाः इति. Oh. अपथम् अपि अस्ति, तदेव भानुमहोदयेन उक्तम्. किन्तु तत्र प्रत्यय अप् अस्ति महोदय. अपथम् कुत्र अस्ति पृष्ठसङ्ख्या? 30 पुटे, 30तमपुटे. 30 अस्तु. तत्रापि तावदेव उत्तरपदे स्मरणीयाः विषयाः इति अस्ति किल. आम्. सामान्यनियमः पतिन् इति यथा पतिन् इति उत्तरपदं भवति चेत् दीर्घपतः पतः अनन्तरम् अपथम् अपन्ताः इति. कर्मधारय तत्पुरुषे नै तत्पुरुषे अपथम् अथवा अपन्थाः इति भवति. अपन्थाः अथवा अपथम्. I see only apanthaha in the samana niyamaha. Kutra asti the 30th page. Last column, 30th page. Page number 30. 30. तत्र अस्ति, दत्तमस्ति तत्र. I'm looking at page 30. Page 30, Mahodaya. Yeah, I have it. So actually, what is the Prathama Vibhakti Rupani for Pathin Shabdah? Pantaha Panthanau Panthanah. Pantaha Panthanau Panthanah, if I'm right. Panthaha Panthanau Panthanah. Okay. I think if somebody can check, it will be good. Pantaha is there be ekavachanam asti. Okay. But I think it's better if somebody checks. Harsha, Prashant Mahodaya, can you check it? Or let me check. No, I don't have. Okay, I will check. Right now Just a minute. The computer. I'll check. Pantaah Panthanau Panthanah. Tadeva Mahodaya. Okay. Bhavatya uktam eva. Tadeva asti. Rukku Mahodayah. Yeah. महोदय क्षम्यतां, पन्था पन्थानौ पन्थानः वा? Pantaah Panthanau Panthanah. पन्थाः एवम् अस्तु. Rukku Mahodaya, then Sharda Mahodaya. Page number Mahodaya 69. 69. Nava. Amma. Navashashti. Ekanimisha. Krishnasya Sakha. भवती करोतु शारदा महोदय. She's Bhavati. She's getting ready. शारदा महोदय अस्ति वा? Krishnasya Sakha. Page 69. 69. 69. 69.
मध्ये नंबर 6 no 7 प्राप्तवती वा? महोदय अहं कृष्णस्य सखा कृष्णस्य सखा इति अस्ति भवती कृष्णस्य सखा समस्तपदं वदनीयं समासनामः अपि वदनीयम् मम पुस्तके समास पुस्तके समासपुस्तके मया नास्ति। भवती कर्तुं शक्यते वा? कृष्णस्य सखा इत्येव पदम् अस्ति। कृष्णस्य समस्तपदं वदतु महोदय। कृष्णसखी न सखा सखा नै सखः इति भवति सखः एव कृष्णसखः इति भवति गतकक्ष्यायां भानुमहोदय उक्तं सखा इति सखी शब्दः इकारान्त सखी शब्द सखः इति भवति इति उक्तं। सो कृष्णसखः इति भवति षष्ठी तत्पुरुषः। अस्तु हर्षा महोदय भवत्याः श्रेष्ठः सखा श्रेष्ठः सखा श्रेष्ठ सखः विशेषण पूर्वपद कर्मधारय। आं महोदय अस्तु। न सखा न्य प्रत्यय असखा असखः वा असखा एव। Remember, nine तत्पुरुषः it doesn't become the page समासप्रत्ययाः न भवन्ति। पेज् 31 अपवादे अस्ति। अपवादे अस्ति। अस्तु अपवादे अस्ति नै तत्पुरुषः समासान्तप्रत्ययाः न भवन्ति, अत एव राजा एव भवति। अस्ति राजः इति परिवर्तनं न भवति। तादृशमेव सखा एव सखः न सखा असखा एव असखा नै तत्पुरुषे परिवर्तनं न भवति। पेज् नंबर असखा एव दीयते। अस्तु महोदय। प्रशांत महोदय, डिड यू गेट इट? पेज 23 समास पेज अपवादं तत्र नै तत्र दीयते न राजा अराजा न सखा असखा न पन्थाः अपन्थाः अपथम् अपि अस्ति। Somebody asti in page 31 that has the whole thing. 31 summary asti. 31 summary asti. तत्र एव दत्तं समासान्त प्रत्ययाः न भवति। सु अति किं नै पूर्वपदानाम्। अस्तु महोदय। मम मम what do I say for chance? अवसर धन्यवादः महोदय। अतिशय मम टर्न मम टर्न। अतिशयितः राजा अतिशयितः राजा। अहं मन्ये एतत् प्रादिसमासः। अति राजा न अति राजः इति भवति।
सम्यक् अति अति राजः प्रादिसमासः प्रादि न अतिराजः और प्रादिसमासः। अतिराजा एतदपि अपवादे अस्ति वा? अस्ति अस्ति परन्तु इस् मध्यमलोप अति Yeah, that's अतिशयितः इस् मध्यमलोप समास नो अति न अस्ति न किल न तत्र न शयितपद न भवति समास परन्तु सत्यं परन्तु तत्रापि तद् तादृशं न भवति मध्यमपदलोपि न भवति तत्र कोविदपुस्तके अपि अस्ति तत् भवान् कोविदपुस्तकमपि you read that too अतिशयितः राजा इत्युक्ते if it is madhyamapada lopi it is a form of karmadharya. Atishayitah raja, what is meaning of Atishayitah raja? Atishayitah means it's he's surprised. He's very unusual or wonderful or something like that. अधिसमासः एतत् प्रादिया तत् कुत्र अस्ति महोदय एतत्? तत् नै प्रभृतयः इति एकक्षणं दृष्ट्वा वदामि तत्र एव अस्ति समासपुस्तके अस्ति एव because as Mahodaya said it can look like a karmadharya. 23 it is given page 23 ati raja ati shayitah raja ati raja but samasah naam na diyate ati shayitah raja ati raja tatpurusha तत्र तत्पुरुष एव परन्तु प्रादिसमास एव भवति प्रादि एव भवति तत्पुरुषे अन्तर्भवति किल नै प्रभृतयः ततः so it will be pradi only. Oh my god, too many rules to remember. Yeah. It's such a jump from the previous Shiksha to this. Mahodaya, it's a very big jump. Very tough. Ramnarayan Mahodaya, you're giving us another reference for Atishayita Raja. तत्र पश्यन् अस्मि समासपुस्तकस्य 48 पुटे 48 पेज् तत्र अस्ति तत्र यथा वयं पश्यामश्चेत् तत्र अति इति प्रादि इत्युक्ते महोदयेन उक्तं किल प्रादयः प्रीफिक्स् प्र परा अप सम् इति एकविंशतिः प्रीफिक्सस् सन्ति किल उपसर्गाः एवम् आमामामाम् एतत्तु प्रीफिक्सस् तद् 22 इति मन्ये 22 तत्र अस्ति शोभनः पुरुषः अनन्तरं प्र अनन्तरम् अति अभि इति यथा अति इति आगच्छति चेत् तत्र तत्र एव उदाहरणमस्ति अतिक्रान्तं मालाम् अतिमालः अभिगतः मुखम् अभिमुखः इति अतिक्रान्ता श्वानम् अतिश्वी इति पेज नंबर परन्तु शयित पेज नंबर 48 शयित पद न दीयते तत्र तत्र न दीयते परन्तु तादृशमेव अस्ति किल अति इति प्रीफिक्स् आगच्छति किल तत्र तत्रापि पश्यतु अतिक्रान्ता इति अस्ति अनन्तरम् अतिक्रान्तं मालम् इति क्रान्तस्य लोपः एव भवति किल समस्ते अस्तु अस्तु हर्षा महोदय उक्तं 23 पेज नंबर तत्र दीयते अतिशयितः राजा अतिराजा
किन्तु समासनां न दीयते पृष्ठे उपरि भागे समासानन्त प्रत्ययस्य अपवादः तत्पुरुषे प्रादि एव भवति प्रादि समास मध्यमलोपी both are तत्पुरुष तत्पुरुष एव मध्यमलोपी कर्मधारय आम् स्लाइड मध्ये 35 अतिक्रान्तः देवः अतिदेवः आम् अस्तु वयं प्रादि इत्येव can take it अहं मन्ये प्रादि इति प्रादि समासे एव अति इति multiple examples of ati आम् महोदय it's a pradi samasa because this is karmadharaya madhyam lopi is a karmadharaya samasa but for ati there are only two words krantam eva given ati krantam malam ati malah then ati kranta shwanam ati shvi parantu shayanam ati na dattam here just only krantah. I think possibly it is just indicative. I'm sure. Oh, okay. It's not a complete list. अस्तु कस्य अवसरः भवत्याः अवसरः न अहं कृतवती अतिशयितः राजा इति रामनारायण महोदयः गृहीतः वृक्षः येन सह तद्वा आमाम् आम् गृहीतः वृक्षः येन सह गृहीतवृक्षः अस्तु समासनाम आम् आम् गृहीतवृक्षः आम् समासनामः तृतीयार्थ समाधिकरण बहुव्रीहि अस्तु रोहिणी महोदय गृहीतः वृक्षः यया सा गृहीतवृक्षा again तृतीयान्त भवति आम् अस्तु रुकु महोदय गृहीता लता येन सह गृहीत लतः तदपि तृतीयार्थ बहुव्रीहि एव महोदय क्षम्यतां तत्र सर्वाः समासाः अपि तत्र सर्वे समासाः अपि तृतीयार्थ तादृशमेव अस्ति पश्यन्तु सर्वे समासे अपि समासाः अपि सर्वे समासाः अस्तु शारदा महोदय नास्ति अत्र so मयाः भवत्याः अवसरः गृहीतं तात्पर्यं यया सा so गृहीत तात्पर्या अस्तु गृहीत तात्पर्या so the difference is like both pullinga strilinga and napumsakalinga उत्तरपदानां लिङ्गाः आम् महोदय अत्र उत्तराणि तत्र गृहीत पर्यायार्थ इति अस्ति तात्पर्यायार्थ इति अस्ति किमर्थम् अहं न जानामि गृहीत प्रायः दोषाय भासते तात्पर्य एव भवति किल तात्पर्यार्थः किमर्थम् आन्सर् ऐ थिङ्क् इस् नाट् ओके we can mark that and ask परन्तु typo न अवगतं मया just say typo
Okay. ग्रहिता भक्तिः येन सह गृहीत भक्तिः अस्तु मम अवसरः गृहीता दासी यया सा धेनुः is there, no? गृहीता धेनुः एकक्षणं गृहीता भक्तिः एव so no परिवर्तनं उत्तरपदस्य परिवर्तनं भवति तत्र न भक्तः इति पुल्लिङ्ग अस्ति आं प्रायः गृहीत भक्तः किल yeah that's what येन सह so तत्र so that's pulling so still it's bhaktihi or bhaktah गृहीत प्रायः भक्तः इति आगच्छति इति मन्ये किल तत्रापि गृहीता लता येन सह गृहीत लतः एव किल आम् तादृशं गृहीता भक्तिः येन सह न अहं जानामि एतस्य समाधानम् अहं जानामि तत्र श्रुतकीर्तिः इति पदमस्ति किल श्रुतकीर्तिः येन सह यस्य सह श्रुतकीर्तिः एव so this is the परिवर्तनं न भवति तत्र प्रायः इकारान्त पदानां परिवर्तनं न भवति उत्तरपदे अस्ति चेत् that गृहीत लतः that I don't understand. It's akaranta. Yes, so no, so the first thing is the purva padam will become hrasva, so grihita becomes grihita everywhere. Then lata that is hrasva akarantam will become hrasvam and then so ikaranta because it is yena saha, right? Because it is yena saha ruku mahodaya ekanimisham because it is yena saha we convert grihita the pratipadikam of lata is lata only but we add grihita lata and make it into pullingam because yena is there so it becomes lataha yes got it now astu mahodaya ruku mahodaya परिवर्तनम् इकारान्त उत्तर यदि उत्तरपदे इकारान्त उकारान्त स्त्रीलिङ्गपदाः अस्ति चेत् तादृशं परिवर्तनं न भवति इति मन्ये आं महोदय दीर्घ ईकार ऊकार ऋकारान्तः अस्ति चेत् क प्रत्ययस्य योजनं भवति okay if it is dirgha if it is rasva I think it remains as it is ikaranta ukaranta तत्र किञ्चित् भेदः अस्ति इति मन्ये नपुंसकलिङ्गे श्रुतकीर्तिः इति पुल्लिङ्गे अनन्तरं स्त्रीलिङ्गे श्रुतकीर्तिः इति एव परन्तु नपुंसकलिङ्गे विसर्गः नास्ति श्रुतकीर्ति विसर्गः नास्ति श्रुतकीर्ति एव विसर्गः नास्ति तत्र कीर्ति ह्रस्वं वा दीर्घं ह्रस्वं नपुंसकलिङ्गे if it becomes yat instead of yena saha if it yena tat then it becomes shrutakirti without visargam parantu if it is dirgha then we add the ka pratyaya okay अत्र मति शब्द दीयते भानुमहोदय सो मतिः पुल्लिङ्गे स्त्रीलिङ्गे अपि मतिः एंड नपुंसकलिङ्गे मति विसर्गः नास्ति विसर्गः विना and दीर्घम् अस्ति चेत् क प्रत्यय दीर्घम् अस्ति चेत् इ उ ऋकारान्त क प्रत्यय योजनीयम् आम् but rasva अस्ति चेत् इ उ then एवमेव परिवर्तनं न भवति आम् ओकारान्तं
U iti bhavati iti manye. Goho becomes gu. It becomes gu. Gu. Yes. Astu. Which, Harsha Mahoday, which slide? Which slide? Slide, let me tell you 1 minute. 1 minute. It's a class 16. बहुव्रीहि उपमान पूर्वपद नय बहुव्रीहि तत्र अस्ति. अहं न जानामि स्लैड् बट् तत्र दीयते. Class 16 slides. Class 16. Class Okay. 16. Okay. अस्तु. गृहीता धेनुः येन सह गृहीतधेनुः इति मन्ये. आम्. ह्रस्व उकारान्तम् अस्ति अतः तदेव भवति. गृहीतधेनुः इति. महावसरः रामनारायण महोदय. एतत् किं गृहीता दासी यया सा वा? आम्. गृहीता दासी. गृहीत दासी. गृहीत दासी. न ईकारान्तः अस्ति चेत् तत्र प्रायः मातृका इति भवति किल. नदीका. गृहीत दासिका. दासिका. गृहीत दासिका. आम्. पूर्णनदीका इति. दासीका. Yeah, पूर्णनदीका. Right. तादृशं. गृहीत दासिका. दासीका. Ruku Mahodaya, only Purvapadam becomes Hrasvam. Uttarapadam remains as it is. Dasi, only Ka Pratyaya gets added. Oh. See, other places, see, Balika, Ika, see that. Anyway, and I forget. Balika, there, the Purvapadam becomes Rasvam. Balika. No, that's but it's a Ika. Here, that's a different thing. Here in Bahuvrihi, where it is I, U, R, it remains as that, the Uttarapadam. Yes. And we only add Ka Pratyaya. Purvapadam becomes Hrasvam, that's all. Yeah, okay. So, Dasika. Astu. Rohini Mahodaya. Grihita Shwashru. Grihita Shwashru Yaya Sa. Grihita Shwashru Ka. सामर्थ्या प्रायः बहु समर्था इति मन्ये सा. Grihita Shwashru. Grihita Shwashru Ka. Am Mahodaya. Shwashruka. Shwashruka ka. Yaya sa. Ka. Dirgam. Yaya asti. Atah Shwashruka. Shwashruka. Ka. Yeah. Am. Astu Mahodaya. Ruku Mahodaya. What does it? What does it? Eka nimisha. Ruku Mahodaya. Eka nimisha. Ruku Mahodaya. Eka nimisha. Prashant Mahodaya. Kim muktavan? Shwashru, its meaning? Mother-in-law. Sister-in-law. Oh, sister-in-law. Wow. Mother-in-law. Mother-in-law. One who gets hold of the mother-in-law. One who has arrested the mother-in-law, something like that. Shwashuraha Shwashru. Shwashuraha Shwashru. Ukaranta Shabdaha. Okay. Ruku Mahodaya. Grihitam Nama Yena Saha. Grihita Namaha. Grihita Namaha. Nam. Mahodaya, just Namaha. no, if you Namaha. Grihita Namaha. No, it is a Nakaranta Shabdam. No? Naman. Okay. Naman. Naman Shabdaha. So Nama, Namani, Namani. Grihita Naman.
So it should be grihita. Grihita nama. I don't know. Nama. I feel Why it should it is be nama? I don't know why it is nama. I feel it should be grihita nama. But why it is nama, I don't know. He has given answer as nama. Dirgham asti tatra. Pavana nama. But that's such a... We see? Patita Pavana nama. Ram Narayan Mahodaya, can you explain that? Grihita nama iti asti nakaranta. It should be only nama, no? I also thought nama only. Nama is special in the Sabda. I think it is special in many ways. So we mark it for the explanation. Nama, namni, namani. No, it's also some adhyaya like in some places. In some places. And then the dirgha, her first one becomes dirgha. Nama. Yeah, okay. Nakaranta lopaha and tatra. Then ataha the hrasvam becomes dirgha. Okay, just like Rajan. Right? Like Raja became instead of Raja, it became Raja. Similarly, Naman has became Nama. Astu. Kutra diyate? No, I can't find it. I'm just Our own inference. guessing. Manasi asti. Na janami. Mahodaya, we can ask Banu Mahodaya. Nama and next one. Mark this one. Mark Mahodaya. I request if somebody can put it in Signal because I can't type in Sanskrit in my phone. I'm unable to type. Ruku Mahodaya over Harsha Mahodaya. Grihitam payaha yena saha. So grihit payaha. Answer is gruhit payaha. See that what I have seen is wherever manas shabdam comes, chetas comes, in the samastapadam it becomes chetaha manaha. That is what Banu Mahodaya has given. How it became, I don't know. But wherever... Okay, atraya api diyate sakaranta padam payas sabda asti chet akara bhavati. Oh, where is it? Where is it given? Answer madhye. Pushtabhage answer tatra diyate sakaranta and gruhit nama tatra diyate nakaranta. Grihita payaha. Tadeva manaha shabdaha asti chedapi manaha ityeva samasta pade asit. Manaha chetaha it was. And even vakshaha. Wherever these... Sakaranta nakaranta agacheti chet. I think it is becoming Anantaram tasmin vishaye eva yatha sakaranta padam purva padam agachati chet mano iti bhavati anantaram payo iti bhavati. Oh, where is that? That is sandhihi. No. That is samastapade. No, you are correct only. Sandhi bhutva samastapade tadarsham agachati. Yeah. Sandhi. Rohini Mahodaya, you said something? Yeah, I thought it was the Sashti Bhakti Mano, right? No. Sashti Bhavati. I think if there's an example, we will. See, Manohara. Kim? See, Manoharaha is Manas is you take the Manas Pradipadikam and then the Sakaranta is replaced by Visarga and then that Visarga Sandhihi Bhavati Udvam and then Gunas. So Mano Into Akaranta asti chet Visarga se lopaha bhavati. You are correct. I think only if it is Shakti it will become that way because Tatrapi Asti, page number 68 Asti Gala Asmabihi Purvam Kritam Tatat. Yeah, the other day Rajashri Chandramasaha Darshanam Chandra
चन्द्रमो दर्शनम् इति तादृशं किल चन्द्रमो दर्शनम् I think you will remember. You told me the other day, Mano, something like that. No, yeah, but no, we didn't get the answer. Bhanu Mahodaya told in the class. Yeah, he told in the class, but tatrapi Chandramasa is I think Sasti Vibhakti over here, but it's Chandramasa Prathama Vibhakti is Chandramaha. Chandramaha. If Purvapadam Visargasya Purvam Akara asti chet Visargasya lop bhavati, natu utvam. But no, but this is Manaha, this is not, it's a Hrasva Akara. Dirgha Akara. See, Chandramaha, that is Visargasya Purvam Dirgha Akara bhavati. So Manohari aham avagatam. Like manaha adhikam haraha. So tatra manohari iti bhavati. Kintu chandramo darshanam tatra aham kinchit klesham anubhavami. अनन्तरम् अप्सरस्थां गणः अप्सरो गणः तत्रापि. Oh no, so must be the Visarga Loka and then Prasvam and then, oh no. No, tatra apsaraha iti ekvachanam. Yeah. It's akara asti chet utvam na bhavati. Dirgha Akara asti chet uttam. So maybe there's a Visarga Loka apicha Hrasva Parivartana. I don't know. I'm just saying. See, Bhanu Mahodaya had explained the two of this Chandra Masaha and Apsarasaha in the previous class. I'm sorry, I forget what he mentioned. Chandramo, he gave this answer, Chandramo Darshanam. Rohini Mahodaya, Bhavati, Harsha Mahodaya was there. I don't remember. Even I don't remember. He had given the answer. These two. Kakshaya Madhya Uktavan. Mahodaya Uktavan that when we do the Mangalavasari Abhyasa Varga, tatra vayam charchamaha. Yeah. So Thursday class he is doing regular and Tuesday class he is doing Kleshaha Samshayaha so Apsaro Ganaha iti. Anyway. Astu. Nava Vadanam. I have one doubt. Like, okay, but like this, other than this, in this Na Purush, when we add like A or An, Uttar Padasya Pratmaksharam Ajadihi, Samast Pade An. Ajadi, like Ajadihi, what does this mean? Ajadi means Swaraha. Swara. Okay. And Haladi means Vyanjana. Ach. Maheshwara Sutrani. Ach. Okay. Ach becomes Aj. Ajadi. Dhanyawad Ram Narayan Mahodaya. Thank you. Samapayamaha. Pratna Slokam. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti Hari Om Namo Gurubhyo Namaha. Sarve Dhanyawadaha. I Dhanyawad. hope Bhanu Mahodaya joins us next week. I think we have to go through all the exceptions given in the Samasa book once. We have to before proceeding with the further exercise. Right? There are too many apavadas. Yeah. Not only do we have to go through, but we have to remember. Yeah, but
COVID survey, they don't expect all this, I think. They don't know. I think they don't expect all this in Kovidas Taraha. Yeah. I don't think so. This is a sort of an advanced concept, right? Looks But like. let us just learn them, so Yeah. you know whether we are not doing it for the exam. We are doing it for. As you rightly said, we'll know that, but we'll never remember it. Remembering is actually, even to remember these rules, what Mahodaya has taught takes very, lot of effort. So, such a big list of Apavada is. Parantu, rules we may not remember, but the words, the padani, we know. Yes. Smaramaha. Mahodaya. But I don't know, we can ask if somebody has a suggestion whether should we read those pages or then do the abhyasa, or I don't know whether it will help. We can try reading them ourselves at home before the class. Yeah, I think that time. Will help. We have the time. all these things come with the time. You just read them, it will come. There is no shortcut. No shortcut, absolutely. No shortcut. Yeah. No shortcut, very true. Because in every language, whichever you learn, it's same process. Like when you keep doing it, it comes automatically. And this is what would happen. But you keep repeating it, with the reading, it will come. There's no other way. Prashant Mahodaya, that takes a long time and I don't have that much time. Read more. Read धन्यवादः सर्वेभ्यः रोहिणी महोदय सर्वेभ्यः रुकु महोदय प्रशांत महोदय हर्षा महोदय धन्यवादः